Diring polling station angkang BJP Presiden Rajening ti amethang jongjung akhi adat pekar om Lapen sangkeron asai kedeng pon. Daithor Forest IB asaihem along KSA Bukajan Regional Committee atumpen lamklar pachpi pon phirangke amai kita. Nursing ti Jirikindeng arat Lapen lo charli osomar social organization Lapen KSA atum thurphak pen Kachesong padupot. Nilib lakha ingkor rapho parlo tarapong ramrong piarong kling dun kling sarpo atum tara aji langsun pia towar kipang thai. Inglong kiri berta pen niri sami rup talintiran pi non arju itha bertang ton pen. Matijong ni phai cricket thom arni ingkor ratrok nong duar baguri MAC Constituency ang kangpi diring polling station kaparlo rong cricket thom arat atum aphan sar muchot sarpi muchot pen ki kiduk det ahem tun atum aphan rajening ti amethang jongjung akhia dat pen pekar om Lapen sanglin krip ho kipi ke pajir asai kedeng pon. Bangso kipi ke pajir asai kedeng pon along BJP claim rapet akorti atum penang ancetong dun Lapen ki alang liki inut diring ahawar pen ke BJP Presiden claim bang phulapen lapurong arat atum sitami aning ing sampik anlo puta ningje pon rinti pen ke alang lilong arna mahir jumi kai kita padon nang puta puthot rong arat atum pen ahir jumi hang pidun lo puta ningje pon rinti rong jang phong pen Robinson timung inglong kiria berta. Kuwi phone lang tha ho. Nó phụ trợ tập giờ là đánh như là chứng bằng cái bó không plug Điều chỉ tết lắc nó nặng luôn. Có phá được không? Cháu Pini tarik kripli arni KSA Bukajan Regional Committee aro pen pini pherangke amai ke phapon nangkok alam thi kedam tang News 7 Northeast along press meet ke phapon laki chidon sar pen le kachiperai pon kali lasi KSA Bukajan Regional Committee pen ke chidon dun thekhe Lapen ke sarthan sik timung aphan ke arpu pen pasun nangji nangne puta nilitum ke ningje dun de lasi nilitum KSA Bukajan Regional atum ke angbong sido bangso apherang ke amai ke pha along kachitong dun laki Nobin Rongpi Secretary Bukajan KSA Regional Committee Penki Robinson Rongpi Duar Baguri KSA Regional Committee Penki KSA Bukajan Claim Rap Akorti Atum Penang An Chitong Dun Han Boka Pen Robinson Timung Inglong Kiria Berta Amreng si ngadak Daithor Forest IB long dia nama Chitong Dun dia Kherangke bitung atum phan ditum karbilo Kachesong KSA Bungan Regional Committee hin pen nang ditum nang Chitong Dun ditum nang Chohang nang Chitong Dun apot ning kang sam akardom nang pajir lokardom lalo pini piposi nang ditum haladak Forest IB long Kherangke bitung no phanam chang nang kok me lalo nilitum karbilo Kachesong Bungan Regional Committee along patumi News 7 của News along KSA Bungan Regional Committee long amai phu boy sab alert sing ti alang li press meet ki pido phala so puthak sin li tum kamang budun ke do ko yok si pini ka duk ave Bungan Regional Committee angkang branch sub branch atum kamang hu tason do ko lo la so puthak sin li tum pini press meet mate lamkla chipak lang nang kok ko branch sun nang hu prong yok si lalo
pini le tum lam klar pi ke lalo ke pi gang tung bang ke part tumi news 7 north east po news long nili tum karbilo char asom bogan regional committee along ame phu Sarar Singh ki press meet along kanije KSA bogan regional committee apen ke central committee along ame phu Sar Thang Singh te mung afan kapas sun ji along alang ni chedon dun lo tum bogan regional committee ke la benut bahai ni tum ben chekroi si chingwai si chedon dun lo salang ni chepaklang la supon nili tum kamang hudokok lo labang su nili bangke KSA bogan regional committee long general secretary lo nili same confusion dokok lo je nili tum KSA bogan regional committee ben inia nian sitame central committee along lasona problem kedo amuk laphan lason holaso ni tum thang ka chingwai alam ave ma chingwai ve lang chingwai means tum 13 ar ni sitame ni tum KSA bogan regional committee ke claim ke damji hol activities lai hu puthak sing ni tum ka chingwai pa do sitame song aphan kahai no dagji lason resolution kadu we kiri bawe lapen chikroi sar penalang ni lason ke kapang dak kali pusi nili KSA bogan regional committee secretary hoi pen media hoi pen pachining tunglo mate kadu bawe KSA bogan regional committee angkang branch do an tuman stame la pachining tunglo athe nili tum KSA bogan regional committee along ini niana sutame kadu bawe full pledged kalilang itum bogan regional committee along bangke central pen bangke only president lapen nili secretary fan cholang approval ke do bangke kadu gawe tum han bangke approve prepin lang lasi alang ni bangke bogan regional committee pen bangke amuk thang sing timung sarafan kapas sum ji along chedon dun pu alang lum chikroi lo pu bangke la banga hokali lasi kadu gawe KSA bogan regional committee angkang branch along president secretary kadu we sum same kambang hunun ni dei final training reglo lapen kapre kum sami nilitum KSA long pho atum phan aro nang ithak dunji olai hui bang kya nukhin same nang kliam dun de ji phan sin chun ring tung lapen ke bang ilang ani damtang ke bang ilang pen ke nilitum song karbi aham phang song along aro kido bang chilang nopik la soposi ke bang ilang ani sitame anut kapre ka bang phutu bistabe methang kalbi khe aphan Kachesong ji kalbi khai ki sung hot Kachesong pidunji pajau si labang so KSA sitame claim lo lapen KSA sitame pangtang lo labang so KSA pangtang pensi kalbi khai ki sung long sitame chi song dununji po ke mang pensi idum KSA na pangtang lo la so long jong si ko mane abang phu bang phia tum labang so KSA phanang ithak dunji phan nang kamat tha dun sona hok helam ka pangda ko dang de labang li tum stami kroin dun theki de ji lapen ni Amreng Consitituency ke Lapen Jirikindeng Henlo Karbianglong arlo kapap hinay adim lo lapen Karbianglong Autonomous Council penta kelangpon thang nat awi West Karbianglong arlo ni phai kriketom arni Amreng Consitituency arlo Jirikindeng along political party ke doan KSA Local leaders school student atum chelangpet si KAAC CEM Dr.Toliram Ronghang aphan panong si Socheng block BDO saityo probha Tokbipi aphan amethang asaihem along an memorandum pinpur alu pajir dam Lapen Memorandum along kehang pon isi Amreng adolong prapjin pen patang pon nangji hini keruni pen Umkhirmi PWD kacheleng atawar silampon sirak nangji kethom Jirikindeng High School prapjin pen provincialist nangji li Lapen Jirikindeng ahawar along Golf College Silam Vek nangji pusi ningje pon lahai kawidet pen ajok nilitum sungpik anlo pusi ningje pon Lapen Jirikindeng Hospital along Dr. Kawe dawai daru kawe pen ajok kasiksak thitan khangjang lo pusi kehang set angtong chipipon Lapen kaprek asonta kawe dupik ajok thangta choklem thek thesi manghu prong si dokok lo lasi nanglitum ke the kiding atum ta nijin sopen Jirikindeng hawarta langpon tha lasi lasa puthaksi KAC kacharia tumaphan kachuningri lahai hui asai ke klempon jia phansi pherang ke tumaphan than pachini dun dongkam kampen Robinson rongpi inglong kiria berta
adolong patang nangji. Amreng adolong patang nangji. Lores. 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 Amreng adolong patang nangji. Amreng adolong patang nangji. Lores. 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 No golf college. No rest. No golf college. No rest. Amreng adolong. Patang nangji. No rest. No rest. No rest. Amreng adolong. Patang nangji. Patang nangji. No golf college. No rest. No golf college. No rest. Amreng adolong. Patang nangji. Amreng adolong. Patang nangji. Amreng adolong. Patang nangji. Amreng adolong. Patang nangji. No rest. No rest. No rest. No rest. No rest. Patang nangji. Patang nangji. Patang nangji. Patang nangji. Patang nangji. Amreng adolong patang nangji. Patang nangji. Patang nangji. Amreng Umkhirmi pan Jirikindeng tuan selam nangji. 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 Amreng adolong patang nangji. Patang nangji. Amar tapi mandi boy lagi boy. Amar tapi mandi boy. Nitum kemang pacun nangji. High school, and this is possible only to parents are Pinionian tahajat talong le puat uson thak thak lo karen awe lang awe tuar lawe kules awe medical awe lasilahaya problem pen Jirikindeng nine Amreng Consitituency along tame alang itum na hinso me chitherak me aprangsi langda me tuar ke nengkan harukan penis tame non ladak pini Jirikindeng tu Umkhirmi adima bangke tuar bangke ari pi side angsi awe ari pi along se itum nang kidam nangji Irep imoy swet lasig prapjin pen Karbiang Long Termos Council Chief Executive Member Dr.Toliram Ronghang alang lipan same nilitum karbilo charli asong pen tuneng ri pate krimlo nilitum 9 Amreng Constituency la Jirikindeng tu khiruni laso towar bang non prapjin pen alang linang cak ateng pen non prapjin pen alang linang selam vek nang po tapi nang selam letik nilitum karbilo charli asong pen stamin nilitum cisong verji la pente non isi abang ke la college lo golf college la ke non prapjin pen lata province lai deng nang po la sinilitum ako high school dolang Jirikindeng High School English ME School ladak bangke Jirikindeng High School along bangke arjiding kluilo non master tumstame kaji resign tulo ane ladak venture school loksi ningkan kan pen lo ne teme pinionian ladak province lai sabang ke deng kontela la bangke nilitum ningduk lo karbilo charli asong pen stame athe dak Jirikindeng ha waralong litum kiduk kelak arat mate litum cin sume me therak me lasi non ladak Jirikindeng High School along bustame prapjin pen dak province lai kedeng ji aphan nitum KSA Toliram Ronghang Chief Executive Member alang lipan same nitum karbilo charli asong pen tuneng rilo lasi prapjin pen province lai deng nang po lapente golf college abang same prapjin pen nitum hanang lang po nang po lapente college talila kene medical along bang ke litum pinionian tat hang talong le doktor ta arnisi pen hithi pen arnisi ta bang we kasini litum kan ne ke boy nilitum karbieng dak Jirikindeng arat pan same nang litum nang cicarong de ta hai same nilitum ladak kacica ka bang kan ne kisung lo kasi prapjin pen ladak medical same nilitum hanang lang ponang po kasi nilitum karbilo charli asong bate jak Jirikindeng
ahawara rar tuman stame nilitum nang chuneng rilo lasi prapjin pen ladak medikala bang ke nilitum phanang lang ponang ko lapen prapjin pen non pini pinang bong nang patang pinang ko nilitum kar bilo charli asong stame nilitum chuneng rilo isil bang ke amreng adolong non puta mane ladak 10 ton 10 ton janta itum ponune 1 ton nan tu ponolo lasar dolong re nengkan kan pene ha british ani penang selam lo non pe repairing ta ve dhang ta ve lasi prapjing pen la amreng adolong tame nilitum kar bilo charli asong pen tame nilitum nang dimandun lo nitum kemang bang ke labang ke prapjing pen amreng adolong tame nilitum phanang patang pinang ko lalu tam ke nilitum business Nilib lakhain ko rapho ke parlo tarapong ahawar ramrong pia rong along klengdun sonjoy teron klengsar po joy rong pipen japon si risoy jang atum chipaduksi nithom antara aji langsun pia tawar pangthir ponlo lasi klengdun sonjoy teron pen kachuning rilo non ke bang jiar koya chikluk pen ke ingpu pon po lasi bangso langsun karlitang dok pitok bipi ke bangso tara aji langsun pi along si abang ke reng dam juilo lasi dok pitok BPRJ ki langsun henlo lasi kadok kabe karbiang long do anarat lapen artis atum anaphanta chuning rilo nang humri ji aphan lapen nilitum bangso ke pangthir asai kedeng along majokta nang rabdo na bang awe nilip MSC pabitro rong piahin penta thang nat ta nang lang dunde lapen political atum ta nang rabdun de nilitum si methang ahem kam sai do anta COC claim lo lasi hamphang asong do ana phanta nang humri ji aphan chuning rilo tarapong pen ning metimung inglong kiria beta Prangsina le karbiang long ra do an phanang le pen che thanji ma Prangsi karbiang long rat alam hanai karam nilimen la ke sonjai teron la penang le kopia sayang deng sinang le non ke claim bom lo nilinon la kira da karbiang pia rong lo pendunar pusi claim di kana to la bang so langsun no men la pen la ka to ko ke claim ki dam nang tum masap su than the ki ma bangso langsung na men la ke narati langsung itu research jaman si kepen tu bonlo nonta claim bom ila le podal dog lo kalau kita main awal tu yang hamil kan jadi kasih lo kalau tenis kami langsung hamil kami bahasa taraji langsung taraji sahaja orang tiada orang hamil kan dalam kami menjawab lagi ekstern kami itu tanggung long sar reporter bang hai terus kami langsung hamil kami itu nanti hamil lah hai langsung kita tanggung ini kita lihat sama arteng itu nang chelangpet lah tela bangso langsung non ang atung tuwar ke claim bom ke dam bom nilip MSC po bitrorong pi la pendak taraji mate tarapung along political leader atum alang atum nang cerap nang ceto dun doma non man long political hinten nang cerap dun nitum teglong lela nang cerap bendalang di MSC po bitro nang cerap bendalang di nang tenang liko pilo kado ko la Mrs. Landa la maket hanji